tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam thoob plaws lub ntiaj teb. Kuv yog Kiv Thi. Hnub no zoo siab tau muaj lub hwv tsam zoo zoo los ntsib nej nyob rau ntawm daim video me me luj lug ntawm no. Hnub no kuv los ntsib nej kuv muaj ib sob lus nug tseem tseem ceeb yuav los nug rau nej. Koj puas yog ib tug tub lag tub luam ua lag luam khab qhaib, es tsis paub yaum thi ngas, tsis paub coj neeg, tsis paub nrhiav nim no business partner coj los koom rau koj thi? Koj puas yog ib tug ua tub lag tub luam traditional los yog ua lag luam online, muag khoom online, muag khoom Facebook, es muaj teeb meem muag khoom thiab yaum tuam thees nrhiav lub qhab nrhiav tuam thees? Koj puas xav nrhiav ib lub tswv yim tshiab los pab koj kom koj nthuav tau koj lub lag lub luam mus thoob ntuj, es yaum tau neeg coob, coj tau neeg coob, muaj tuam thees thiab muaj team ngas, muaj business partner coob mus thoob ntuj? Koj puas xav ua lag ua luam mus thoob ntuj rau lub ntiaj teb no? Yog koj puav leej teb hais tias yes no rau cov lus nug ntawm no, zoo siab txais tos koj los rau Maladin. Maladin yog ib lub app los yog ib lub consumer reward app uas yuav pab tau koj mus cawm mus pab mus nim no nrhiav tib neeg los rau ntawm koj lub lag luam. Lub Maladin ntawm no tus tswv yog The New Tycoon. New Tycoon tus tuam thawj tswj los yog tus thawj tswj tus chairman ntawd yog Richard Tim. Richard Tim kuj yog tus chairman los yog tus tuam thawj tswj rau lub lag luam Success Resources uas ua los tau 28 lub xyoos. Success Resources tau qhia txog txoj kev txhim kho nyiam tus kheej kom loj hlob thiab paub kev txawj kev ntse thiab paub ua lag ua luam mus thoob ntuj. Muaj ntau tus tub txawj tub ntse tshaj plaws muaj koob nrov npe nyob rau lub ntiaj teb no los qhia nyob rau hauv Success Resources, zoo ib yam li Tony Robbins, T Harv Eker thiab Robert Kiyosaki los yog President Donald Trump tau txhawb nqa thiab tau qhia nyob rau hauv Success Resources. Koj nim no los saib lub app Maladin uas yog lub consumer reward app ntawm no seb puas muaj txoj kev pab tau koj lub lag lub luam kom nthuav tau mus thoob ntuj. Yog koj muaj lus nug thiab xav paub dab tsi, sau koj lub npe thiab koj tus xov tooj rau qab no, kuv mam li rov qab tiv tauj koj los yog hu koj, wb mam sib tham es mam piav rau koj seb txoj kev yuav pab tau koj lub lag luam thiab koj muag khoom thiab koj cov tib neeg zoo li cas. Ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua. Bye bye.